Raja Solak Malila na adong di Tiban on, dohot di punguan Raja Simangunsong Tiban Sekupang. Di na masa sitaonon na bolon di tonga-tonga ni keluargamuna. Jadi na parjolo marende ma hita di Buku Ende nomor 508 ayat 1 dohot 2. Sai patogu rohangki, ale Jesus Tuhanki. Golang dohot tanganmi ahu di pardalananki. Golang dohot tanganmi ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison, pargogoi ahu tongtong, dok tu ahu hutogu pe ho tu surgo i muse. Molo loja ahu dison, pargogoi ma ahu tongtong. Dok tu ahu hutogu pe ho tu surgo i muse. Mian ma di lambungki. Habot ni roha. Dison ro do hami inang di sude keluarga sian punguanta Raja Simangunsong dohot Solak Malila na adong di Tiban Kampung on. I ma tutu inang, na ditambarui ro do ahu dison dohot idanmuna mambereng laingkon peak di kamar. Jadi hudokkon do tu lae on, gogo do lae. Jadi na taringot do tu lae on, burju do tu hami. Na burju sian laingkon. Ida na ro hami tambar-tambar dison, tengah sada i. Hubereng ma lae on songon na asing. Gale pamatangna. Gale songon i tong. Gabe ahu pe gabe tangis tarilulu tu kian tambaru i. Hape na sadia ari nai tong do gabe gale tong nang dagingku i ma marsahit tanggal 7 ari Minggu i. Hape pajumpang do laingkon sakamar hami. I ma di ruang inap. Tu luar dari sampulu dung ro ma lae on. Rap mengkel pe hami disi. Rap margiatgiat do hami disi. Dek dokkon laengku do, tor lae ma jo godang kamera i. Amanta laengkon. Ipasanga laengkon do. Rap marsahit do hami disi di rumah sakit i. Amang. I ma tong. Alai di burju laengkon tu ahu margiatgiat. I ma tong, ale Tuhan. Nunga tutu dialap Tuhanta i ma laengkon di lambung Tuhan. Sorang ma ho laengku. Bereng ma songon i inang bapakku nang sude angka amang nami, parumaen nami nang keluarga. Margogo ma hamu. Ai nunga dialap Tuhan i laengkon. So songon i nang pe na borat hamu tu bona pasogit. Sai dipasupasu Tuhan hamu. Sai diramoti Tuhan hamu. Di udara, di darat, sahat di tu Siantar. So songon i nang mulak hamu tu Batam on. Jadi songon i ma na boi pasahat nami sian boru bere na adong di punguanta Solak Malila nang pe Raja Simangunsong. Boti ma. Jongjong hami sian tongatonga ni punguanta Raja Sonak Malela, songon i nang Simangunsong Tiban Sekupang. Di na tongon tutu ostang ibotonami di naung dialap Tuhanta tu lambungna. Alani i edangku sude dohot anggingku dohot paramannami nang sude keluarga na tininggalhon ni ibotonami on. Sai anggiat ma di parborhat ni ibotonami on angka na denggan di tingki ngoluna, i ma tutu peopon hamu, tarlumobi di paramannami dohot anggi niba dison. Ala memang ito on jolma na burju. Sude do mangkatindangkon bahwa ito on na burju. Alani paramannami, i ma ihuthon hamu, i ma boan hamu di ngolumuna siganup ari. Anggiat ma disahaphon Tuhan tutu angka tangiang i natorop, tangiang i saluhut naung pasahathon tangiang dohot angka hata na uli na denggan dohot angka hata pasupasu sian tonga ni huria dohot di saluhut angka na marholong ni roha. Tongtong didongani Tuhan ma tutu, dipasupasu Tuhan, dilehon Tuhan hahipason. I ma ra edangku dohot angginami dohot paramannami sian tonga ni punguanta, pasahatonnami turut berdukacita yang sedalam-dalamnya tu tongatonga ni keluargamuna. Tuhanta ma na mangaramoti, Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Botima. Tu Paniaran ma, Paniaran. Molo tung adong rongkap ni si Winda, aduh anggi, ro rongkap ni angka anakta, aduh anggi, unang pasombu da. Alana ho do donganna so martukar pikiran. Untuk si Winda, si Sandi, sama si apa, si Reza, si Sandro, sama si Reza. Siapa? Ada uda di sini. Contohnya, contohna ho boru. Uda, aneng muli nama au. Tu udam do pauomu parjolo. Dang i da, kasih tahu sama uda. Yang paling pertama harus uda kau kasih tahu. Karena dialah pengganti bapak kalian di sini. Jadi apapun permasalahan kasih tahu sama uda. Jangan sama kami duluan, tapi sama udahmu. Karena ini yang paling apa kalian. Jadi permohonan kami, mungkin lambat laun bisa itu dipikirkan. Alai i ma danggi, gomos do pangidoanku tu ho, parrohahon danggi da. I do pangidoanku tu ho, unang gabe menderita halak on. Molo tung adong pangalualuan ni angka anakta on, itu adu danggi da. Karena pangidoanku, nang angkangmu pe, molo adong pangalualuan, molo adong pojok di pikiran, tu ho do anggi mangalualu, ndang tu dia i. Jadi, adu anggi keluarga ni angkangmu, unang pasombu. Ndang pasupasu Debata hamu na di pardalanan. Sahat annon tu Siantar, denggan mardalan ulaon i. Debata ma mamasumasu hita saluhutna. Botima, hatangkon hata tambahan molo tung adong. Marcatur, kebetulan i profesi ni abang on saleleng on. Jadi abanganda, nga malum be sahitmu. Nga ialap Tuhan i be ho. Sonang ma ho abang mandapothon Tuhan i. Jala sonang ma sude angka keluarga na tinadingkonmu. Holan i do na boi dohononku tu abanganda, selamat jalan ma di ho sampe tu Siantar. Tu kaka, toho do i kaka, mansai borat di halak ho na masa on. Alai pos ma roham kaka. Di sudena na masa on, pasahat ma tu Tuhan i. Holan i do na boi pangalualuanmu. Jala di angka ina na mabalu, godang do pasupasu, asal ma hot di hata ni Tuhanta. I ma na boi hupasahat tu kaka, tu angka, kepada anak-anak kami, si Winda, si Sandi, dan si Sandro. Bapakmu sudah pergi. Perhatikan mama itu, Amang. Jangan seperti biasa lagi berleha-leha. Karena beban ini ada di pundakmu. Dan seperti yang dibilang kakak tadi, mulai detik ini berubahlah Amang. Jadilah tulang punggung di dalam keluarga. Seperti kata bijak mengatakan, kita boleh kehilangan segalanya. Yang harus kau pegang, jangan sampai kehilangan semangat untuk melanjutkan hidup ke depan. Songon i ma na boi hudokkon tu hita, tu sude keluarga. Hami na dison on, sian Sonak Malelang, terutama sian au pribadi, ala kebetulan abang. Pasahat ma si roha di pasu-pasuon. Jangan lupakan itu. Sude angka ilmu dohot parbinotoan na dilehon ni i ma bapamon, i ma marhite musik, talenta na sian Debata. Saya yakin dan percaya untuk ke depan, ya, kau lebih pakai lagi talenta yang diberikan Tuhan. Bukan semua orang yang diberikan talenta itu, ya. Pas baen ma i gabe uning-uningan na uli di jolo ni Debata. I do ra na ringkot na laho jamita na mangolu na naeng siingotonta sian damang na tahaholongi on. Ya, jangan lupa itu, Nak, ya. Ya, selalulah buat untuk musik yang terbaik, untuk talenta yang diberikan Tuhan. Ai selalu do on cerita, ah, sai huajari do on untuk musik. Musik aha ma puang ningku, ba boi do on melodi. Dalam arti itu talenta dari Tuhan, ya. Nah, itulah dalam arti semasa hidup Bapak ini memberikan semangat, memberikan motivasi, memberikan yang terbaik tu ho, Kidan. Alani, ya, jangkon ma i. Di inang anggi boru nami, adong do hata ni Tuhanta na mandok di Mateus 11 ayat 1 i, didok: Ro ma hamu angka na loja dohot na sorat, hupasonang pe hamu. Dalam arti, ro ma hamu. Dalam arti Tuhan sudah melihat lebih dahulu apa yang terjadi dalam hidup ini. Ro ma hamu angka na loja dohot na sorat, hupasonang pe tondimu. Dalam arti dipanggil i ma anggi nami on, dipasonang tondina di surgo hasonangan i. Mateus 11 ayat 1 i. Ro ma hamu angka na loja dohot na sorat, hupasonang pe hamu. Ai nga sonang be di lambung ni Tuhan i. I do haporseaonta. Angkang nang dohot keluarga besar Simangunsong dison, atas nama pengurus punguanta Raja Sonak Malela na adong di Tiban Lama on, parjolo sahali turut berdukacita do saluhutna anggota ni punguanta Raja Sonak Malela na adong di Tiban Lama on. Jadi angkang, sidohononku tu angkang, sai margogo ma angkang dipargogoi Tuhan Debata marhite-hite tangiangmuna siganup ari. Holan i do na boi sidohononku tu angkang dohot tu keluarga besar Simangunsong dison. Jadi khusus tu Winda dohot Sandi dohot Reja, Bapak Uda hanya nggak banyak memberikan arahan bagi kalian semua. Bapak Uda hanya berharap, sampaikanlah doa dan permohonan kalian kepada Tuhan, minta kekuatan, minta kesabaran atas segala apa yang kalian rasakan pada saat ini. Apa yang kalian rasakan, kami juga turut merasakannya atas kepergian Bapak yang kita cintai ini. Jadi songon i ma jolo hata sidohononku tu hita saluhutna. Jadi songon sian tonga-tonga ni punguanta, Kak, adong do dipatupa songon ilu manetek na naeng laho sipasahaton nami tu halak kakak, sai anggiat ma dipasu-pasu jala dipargogoi halak kakak di na laho pataruhon bangke ni abang nami on marsogot tu bona pasogit. Tuhan ma na mandongani jala na mangaramoti. Boti ma. Ayat 1 dohot 2. Sai solhot tu silangmi. Sai solhot tu silangmi, Jesus ingananku. Sai solhot tu silangmi, Jesus ingananku. Mual na mabaor disi, i ma inumonku. Mual na mabaor disi, i ma inumonku. Silangmi Tuhanki, i ma pujionku, paima sogot sahat ahu iendehononku. Silangmi Tuhanki, i ma pujionku. Lam ma ahu tu silangmi, i haporusanku, sai asi ma rohami, unang tulak ahu. Lam ma ahu tu silangmi, i Sai asi ma rohami, unang tulak ahu. Silangmi Tuhanki, i ma pujionku, paima sogot sahat ahu iendehononku. Silangmi Tuhanki, i ma pujionku. Marsogo ale Tuhan, laho borhat ma on ale Tuhan, angginami on tu Siantar, i ma tu Parbandaan, naung diparadem di angka na mangkaporseai Ho. Disi do ale Tuhan pos ni rohanami, sian na borhat sian tonga ni bagas on, sahat melalui udara, laut, dohot darat. Pasupasu ma ale Tuhan rencanana, asa anggiat di bagasan hademakon dohot las ni roha na sian Ho i. I ma ale Tuhan pangidoannami, molo tung sian ale Tuhan, nang songon i saluhut ale Tuhan, angka dosanami na godang i, jumolo urasi, asa unang pangambati angka pasupasu naung pasahat Ho tu hami. Mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus, nunga martangiang hami tu adopanMu, mauliate ma di Ho ale Tuhan, rap mandok ma hita tangiang ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai diparbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen.